Дарылуон олохтоохторо мин бу понедельниктан саҕалаан бөһүөлүктэри кэрийэ сылдьабын. Онтон тахха бөһүөлүгү кэрийдим. Бэйэм ыалым диэн былырыын хайдах Ил Түмэн үлэлээбитин кэпсээн уонна бюджет туһунан. Онтон уонна үлэм диэн Сунтаар олохтоохторо, Сунтаар улууһун олохтоохторо туох диэн боппуруостары туруоралларын Дьахтар мин депутат быһыытынан эһиги санааҕытын, эһиги тылгытын истиэхтээхпин уонна улахан исполнительнай органҥа, правительствоҕа уонна Ил Дархаҥҥа ону тириэрдиэхтээхпин. Холобура, элбэх вопрос Минздрав өттүгэр кэлэр, өйдөнөр. Ол биһиэхэ, холобура, улууспутугар алта нэһилиэккэ быраастарбыт суохтар, уонна даҕаны атын вопростар бааллар, аптекалар, уу уу снабжениета, уу ырааһа курдук элбэх. Оттон көрдөхпүнэ иһин дьоннорун тириһиргээн кэлэллэр. Билигин ковидпыт аччаан иһин барыта үчүгэй буолан эрэр. Туох диэхпиний? Уонна биһиги мин санаабар бу сотору-сотору кэлэ сатаан дьиэҕэ. Тоойдоххуна билигин уже ковид мэһэйдээбэт. Уонна бу кэмҥэ туох спецоперация кэмигэр элбэх туох барыаҕа үлэ ону барытын сырдатан иһиэҕэ.